Musajida kumpa tikupasilani zimene ayankula a Vice President Dr. Michael Uzi pamene anayendera anthu akwawo kumulanje lero. Iwo afotokoza zambiri zimene zitha kukhala zofunika kuti muzimvere. Tamverani. Wabwino palinso amene wawakutani madabambo amene komanso kukula fertilizer kudatero akuli mwaganizira chotero ena mwa mapempho akuno ndi amenewo makamaka mafumu aganizireni. Mulungu akusogolereni pa ntchito yanu komanso pa moyo wanu wonse pamene mugwira ntchito yanu imeneyo zokwambiri. Taombere manja mfumu, taombere manja mfumu, taombere manja mfumu. Chete ziko mukwambiri mene alakulira mfumu aja kuti ngakhale bwana mukucheza koma kuno kuli mavuto awiri atatu. Bwana chimenecho chisungeni, chimenecho chigwireni, kuno ndi kumuzi kwanu. Ndikukhulupirira kuti mwina tikazama bwera ulendo wina kuzabwera kuno tizaonebe kuti kumene kukuchokera a state vice president amene ana president a UTM nsewu utu ndovuta bwana, inu muli kuboma konko. Pa nthawi ino mosunga nthawi tiapemphe abambo amachokola. Iwowa akalankhula ndi omwe azuse a president athu a UTM omwenso nda state vice president aziko lino. Bambo machokola bwerani mwalandire bwana, ndinunso amene mutizusire bwana. Ziko mukwambiri makolo, ziko mukwambiri mafumu. Ulemu pale mulomo wake, ulemu wa vice president atiko la Malawi, komanso wa president achipani cha UTM ulemu wake. Ulemu kwa senior chief Tigumbu, komanso ndi mafumu wonse amene kama wanu. Tikujitenga chama lero kubera kuno kwa Golden kuzacheza ndi vice president atiko la Malawi. Ino abalanga amene tasungana pano komanso anthu onse amene talandira bana kuno kwa Golden imbani kukoma komanso nyadirani kunena kuti udindo ukulu ulemu ukhale malo mwake. Ine sinalankhula zambiri mutengera ndi nthawi, koma chimene ngalankhule ndi chikondi pakati pa munthu ndi munthu mnzake. Chimene ndingapemphe pamene bwana ntchito ya boma ifenso amene ya chipani tondoloze zinthu mu nthawi yake, chifukwa bwana ayenera tisamale tonse ngati nawo. Mawu amene kanenere ngati munthu ndingomva chisoni komanso ndikudandaula kunena kuti ife ngati a UTM pamene mtsogoleri wathu watichokera pakati pathu tinayenera pamene tikulira tizikumbukiranso kuti pali wachiwiri wawo amene atenga udindo. Ndiye tikakhala kuchipani, tikakhala pa dziko, malamulo madziwa. Chomwe ndingakupemphe ndichokera kuti chipani ichi chonde tisatigawanise. Chipani ichi ndikunena tsogoleri muli akuluakulu, malamulo mwadziwa. Chimene mulungu wachipanga ine sindingachipanga, atsogoleri sindingachipanga, koma ndimene mulungu. Ndikupempha ichi chifanana kuti nthawi zina amene mawerenga baibulo mumadziwa kunena kuti ngakhale Yosefe abale ake anampereka, koma chifukwa kuti mulungu anali naye Yosefebe tangira anamutenga ngati munthu amene anagulitsa, koma Yosefe analamulira. Chitengeni chikunena kuti pamene Dr. Michael Uzi amene ali mtsogoleri wathu wa UTM, amene ali vice president wa dziko la Malawi, tisaderere, tisaone kunena kuti koma ndikanakhala ine chipani china chilichonse chikapangidwa chimakhala ndi expire date. Tsono kuti anthu ena ali pa expire date, koma chifukwa kuti ena afe sitidziwa timangosatira. Pali mwambi wina amanena kuti pali nkhunguni pali tsawe, zinthu ziwiri zosiyana. Nthawi zina nkhunguni ndi ochenjera, imatha kumuluma munthu kubisala pa khoma, pamene tsawe
imata kumuluma munthu kukhala mutekete lake wosadziwa kunena kuti koma malumewa apita akamapirira amapirira limodzi ndi sako pamene nkhunguni imangoluma ndikubisira pakhoma. Ndiye ndikupempheni inu abale anga, tiyeni pamene nthawi yafika tigwirane manja ngati anthu a dziko la Malawi. Ngati chakomera a president, ngati chakomera kumwamba Mulungu kuti Dr. Michael Husi ndi vice president ndi mtsogoleri wa UTM, chonde tiyeni tilemekezane tikondane. Ngati pali zina kaya pali udani usiyeni umenewo, tifakonera kuti zimene mukuchita Mulungu akuona, zimene mukuchita dziko likuona. Tiyeni tipereke ulemu kwa bwana wathu mtsogoleri wathu, tifune tisafune Dr. Michael Husi ndi president wa dziko la Malawi. Mulole musalole, Dr. Michael Husi ndi mtsogoleri wa UTM. Inuyo amene mukuzitana kuti ndi inu, n'chifukwa chani Dr. Saulus Chilima anatenga Dr. Michael Husi? Inu muliko chifukwa chani? Amadziwa kufunika kwa Dr. Michael Husi. Ndiye inu musachipange lero chifoti munthu wapita, mwina chifoti muli ndi mantha kuona kuti mabosa amene manena kwa Dr. Saulus Chilima muona ngati Dr. Michael Husi akutengerani zimene zija. Ayi, munthu ingopemphera, ndi munthu wa Mulungu, mugwira nawo ntchito kuti chipani chiyende patsogolo, chipani chitukuke, dziko litukuke, Malawi asinthe. Malawi ni wathu. Tiyeni pamene timanena kuti Dr. Saulus Chilima anali munthu wa mtendere, mupangiranji zimenezi mukudziwa kuti mtendere wa Dr. Michael wa Saulus Chilima uzimu mwenye usimutendere. Ifenso tipereke ulemu kwa Dr. Saulus Chilima mmene anali munthu wa mtendere. Mtendere utomwe yatende nawonso yapase Dr. Michael Husi. Ndikunena izi kuti abale anga tendere limodzi, tisagawanikane ulendo wathu tikafike, wana wathu atitumikire, tisamutendeneke, tisamupomponeze ulendo ungwatose. Ngati chipanichi ndi chawo, ndi chathu, ndi chatotse. Mtsogoleri wanu ndi Dr. Michael Husi amene pano tili naye. Musayambe kugwirana kangana, mwini wace alipo. Ngati mukumudelera msiyeni, zonse zimayenda ndi nthawi. Mulungu wakumwamba akuziwa. Ambuye akudalitsa akudaliseni. Nthawi zina anthu akachita inspire, anthu inu simmadziwa. Nanenezi chifukwa chanu ndalandira mafoni osiyanasiyana kuti pali munthu wina amene amayimba foni wayimbira atsogoleri ena kuti musapite. Sitimutchula zina kwa Mulungu amudani amudziwa. Ambuye akudalitsa adalitse. Bwana ndi mawu amenewo ndikupempheni pa nthawi ino kuti muli ndi anthu amene ali aishi ule mwangu. Toyamba oyimirira mfumu Chikumbu katokoza kuti mabwera afumu Golden akuno komanso ndaona a grupu atambala kuli pano. Mulungu akudaliseni. Ine tilankhula zinthu zingapo. Toyamba ndakondwa kuti ndabwera kwathu, ndazaonana ndi anthu akwathu. Zimene amalankhula amachokola ine sindiyankhapo, ndingonena kuti
chibadwa changa ndakulyako mkulu pali gora pachikosi kuno ndikuzwako asuwani anga walipo kuno ndikwati ndaphunzira pamlanje mission mvula ikavumba madzi akadzaza ndimadusa muno kudusa mwangolowera pachitatambe uyo mapita kusukulu sindimamenyana ndi munthu ine chibadwa changa ndikucheza ndi anthu ngati pali munthu wina amene amanena kuti musapitire mtima ingomukhululukirani komanso china president kapena ukakhala vice president wa dziko aliyense ndi wako pano ndafika pano sindinabwerere a UTM okha zimene nditalankhule pano ndizopindulira a DPP zopindulira MCP zopindulira a UTM UDF afodi opanda chipani aliyense amene ali Malawi ameneyo aje ndi ineyo zomanena kuti mwaona ndavala uniform ya UTM ngati jena yake ayamba zawo pamuona sana vala uniform ya UTM gali moto ya UTM iyi yaboma ndikazabwera undabwereza UTM muzaziwa kuti zachani kodi anthu a UTM abwera apa futenda kuti ineyo tiwachani kodi pa UTM koma zimene tilankhule pano siza UTM okha ndizali yense kuno kokhala kwathu alipo ena atamva kuti president Dr. Lazarus Makafe Chakwera mwandisankha kukhala vice president ndikusiwa abale anga ena anu munagwada pasi kutokoza Mulungu wakumwamba komanso sindingadabwe kuti alipo ena akakubuduka mimba kupwete aliamini yati nyasatu ati shainiratu ineyo madali motonse wakunisachita asirikali wasizoshainiratu iya ine si munthu oti ndikakhala kumati ine vice president iya kunyada kwanga anthu akanda kuti amen watipangira zimene timafuna Achakwera point number 1 atandisankha meeting yoyambirira ndi a president Chakwera timakamba za umphawi amayi ali apa akhala kunong'ona timamva atauze za njala ndani amanong'ona ambiridi ndiye ine ndimayang'ana kukatitu kwamba ndiye amapitirizabe atauza njala ndani iya imandiuza ndinu ndamva ndiponso ndikuyankhani ndikulankhula ndi a president Chakwera siti makamba nkhani ya chipani sitinakamba za congress sitinakamba za UTM timakamba za amalawi amene akuvutika ndi umphawi tizimene timalankhula ndiye ngati pali wina afuna zindizungu ndi nkhani za chipani amfune
ineyo vipi president ukazata anthu azata anapanga chani anthu azati anapanga chiwa ndikamera kuno akazikokondolana atabwera chifukwa chani sinapange zimene mulungu anafuna kuti ndichite sinapange zimene achakwera anatituma kuti ndichite nditha kumalimbana ndi ndale inu mudi andale ndiye ndikunena izi onse a UTM amene akutukwana amene sakondwera nane onsewo ndimakuti ambuye mulungu ndi ananu akhululukireni basi ambuye amene ndi ananu akhululukireni pemphero langa ndinoti siku lina azadziwe kuti chimene akuchitacho sichabwino chifukwa ine ku UTM zonse zimene amalankhula sakuziwa muziwe ichi pamene achilima amatiuza kuti iweyo ukhala waine tiyendera limodzi chini maziwa amaziwa ndi mulungu achakwera pamene amandiitana kukandiuza ndimapanga zanga kutulanga siteri kuchete house kuti atisaka ndimapanga zanga ine ndimadya zanga ndilibe mulandu chifukwa ngati sichilapa andale ambiri sakalo ina kuseniko akupanga zina unaona bwana ndiye ndikoti mulungu musapiteko wawo muchakule Daunapo Irani. Uje ni mwana wa ujani mimba. Andi mimba. Koma yoyo akamapita ku msonkhano amavala jani ya DPP. Umufusa mbiwa kupasa ndani achula Nyamata. Nyamata yakuyang'ana wa MCP. Ama fusana kuti ndi wa MCP ndi wa UTM. Mama fusirana kamapa kachaji kukachimwa. Ngati simmafusa kuti yo ndi wachi pani chanji. Mmadziwa kuti uyu ndi munthu mzanga. Inu mukapita kuchipatala. Noko talamena makuthandiza linuyo simmafusa. Kuti yo ndi wachi pani chanji. Mbango chikola tani kodi? Alithandize. Kale wako ndiye ama kulowera nyumba ndi chithandizo. Pano pali anyamata ndi asikana amene wa lero ali ndi mphamvu koma ikubwera nthawi azakhala nkhalamba. Tsopano pakali pano mukamapanga ntchito zotumidwa za uve ndi zipani mudziwe kuti mukakalamba sazakutuma ninso sizakusamalani. Nthawi ino ndi nthawi yonena kuti aliyense azipangire sogolo lache. Kukalandira ngongoleyo panga ka business kakuti na ndolo panga ndi business ngongoleyo ubweze uno tangu ziko akulu ngabochera tangazo lake
Ngambotera, ngambotera. Iru ya lagi jadi move mina kya ngambotera. Tizitala antu achikalidwe osama mbeka nkhani zaboza amanyozo yafungole yanga sikulina iwawo awali apo unyumba katuko anandizusama mawa akuti tazuka ile tinazuka akuti ugoona pakuli midu apo ndikuona ali akuli mameni pajana ana masempani wazi wana masempani ile kumaupa kuti akuli mani nani ana masempani kumakubilira nitakula nati Allah amanina miza kama kala nkhani antu akazipeka ndumango zinena zimatsakufa muzi kama naiti inuso nyumba mene mgwiziwa aleche mazongono aleche mazongono wa Dr. Michael amene ali vice president wa Chiwundo pamene anaendera anthu kumulanje.